So, Nicole, du schon mal den Rechner nutzen, was tun sie? Zocken. Sie könnt aber Mittagessen servieren. Und zwar gibt's diesmal Ratatouille, oder? Dafür haben wir ja letztes Mal ein paar Rezepte gekauft. Er könnt mal Wäsche waschen. So, was hat denn Susi dabei? Kopfsalat kann man verkaufen. Tomaten genauso. Und das andere müssen wir noch anpflanzen. Also Limonen haben wir schon, die kann man mal verkaufen. Die zweite genauso. Denn die wachsen ja noch jetzt. Aber ich bin echt am Überlegen, ob wir das wirklich so machen, dass wir da hinten einen kompletten Gemüsegarten machen und da den Parkplatz dann her. Das war gar nicht so eine schlechte Idee. Und da hinten können wir ja das Gebüsch lassen. Das müssen wir allerdings dann irgendwie versetzen. Oder eventuell verkaufen. Oder vielleicht da vorne hin tun. War da eine Möglichkeit. Ja, sag mal, kommt der Karl eigentlich wieder heim? Gleich, gell? Der muss jeden Tag 10 Stunden muss er arbeiten als Doktor. Auf jeden Fall hat er's nicht leicht. Schaumbad, ja, das wird nix, eh. Wobei, eine Badewanne wär auch nicht schlecht. Aber was treibt er denn? Ja, wenn du schon sauber legst, dann kannst du das genauso gut aufräumen. Und der kann dann schlafen. Was treibt denn sie jetzt? Na, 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 nix zocken. Essen muss. So, der Karl kommt dann heim, der kann dann auch mal essen. Und muss dann genauso gut schlafen gehen. Und bin am Überlegen, wir könnten uns eigentlich ein neues Mitglied für die Familie zulegen, oder? Also nicht menschlicher Form. Da kann man doch mal schauen, oder? Tier aus Tierheim adoptieren. Das machen wir mal, wenn er wieder aufsteht. Vielleicht findet man ja irgendwas Passendes. Ja, die Schildkröten hat er immer noch dabei, ja, Kruzifix. Dass er den mal wegtut. Das macht er gleich noch. So, seht ihr das? Jetzt ist die mal wieder da drin, wo es hingehört. Und er braucht dringend Spaß. Ja, die is fix un fertig, die darf jetzt aa schlofe geh. Die Dusche kann ja in der Frieh der Karl sauber mache. So is ja net. Ja, un somit schlofen widder alle. Un der Mikey hat im Moment keen neier Fall. Des heißt, er kann eigentlich seine Beziehungen auffrischen. Ja, zwei Verliebte. Die Schmutzschlacht. Erstatte Mary Ann Middelburg Bericht. Ja, somit hammer en neier Fall. So schnell geht's. Wie weit san mer denn eigentlich? Ja, Berufserfahrung wird noch e bissel dauern. Wer is des? Die Irmhild Engelhardt, was möchten die? So, jetzt is ener aufgestanden. Genau. Un der tut jetzt emol schauen im Tierheim, ob mer vielleicht e passendes Mitglied finden. So, dann schauen mer mol. Die Rubenskatze. Laut, faul und freundlich. Hyperaktiv und abenteuerlustig. Ordentlich und zerstörerisch. Ja, des passt net zusammen. Aggressiv und ahnungslos. Ja, die san alle ziemlich zerstörerisch. Nemme mer vielleicht die Rubenskatze. Aber Pferd mag ich net unbedingt. Nein, ich glaub, des is nix. Nemme mer erst emol e Katze, oder? Aber welche? Nemme mer vielleicht die do. Un die is männlich. Ja, die nemme mer. Genau, wir möchten des adoptieren. Ja, der Name is beschissen, oder? Rubens. Ich weiß noch en bessern. Un zwar heißt unsere Katz Willi. Des heißt aber, wir müssen uns e bissel was anschaffe. Denn die muss ja versorgt werden. Genau, en Kratzbaum. So einer war, glaub ich, gar net so verkehrt. Un den stelle mer halt emol do her. Der Billigheimer Napf, genau, so en brauche mer aa. Nemme mer in Blau. Un werfe mer do her. Ja, natürlich e Katzenklo. Nemme mer aa in Blau. Werfe mer eben do in die Eck. Un dann vielleicht, wann, e Tierbett. Nemme mer aa in Blau. Geht des do her? Genau, die schloft nämlich draußen. Napf kenne mer schon mol füllen. Des müsse mer säubern un nachfüllen, damit's der Schildkröt aa gut geht. So, un die Katz kimmt irgendwie, weiß net, kimmt die alloatz oder wird die vorbeibrocht oder wird die uns per Post gschickt? Weiß ich gar net. Aber werden mer ja gleich sehn. So, der Korl, der braucht unbedingt Spaß, gell? Den kannt er sich do holen. So, genau. Seht das? Damit's die Schildkröten schee hat. Ja, un was is mit der Katz? Kommt die? Im Moment seh ich noch keine. Oh, da is was. Hier ist dein neues Tier, Willi Huber. Bitte sei lieb zu ihm und gib ihm ein wundervolles Zuhause. Oh, das Ding da. Oida. Jetzt is es hiegefallen. Was, in 7 Tagen tut's altern? Ja, dann wird's erwachsen. Un die könne mer selber steuern, gell? Also, so wie unsere Sims. Un sie hat Hunger. Na ja, dann kann se gleich mal einigehn. Oh, was geht mit dem Korl ab? Gestresst. Un Sonne is Doktor. Oh, draußen geht uns alles ei. Ja, da sollte mer das Klo sauber mache. Un dann einmal kurz was essen. Geht das noch? Verdorben. Dann sollt mer das vielleicht recyceln. So, was treibt denn die Katz jetzt? Geht die eini? Hochgenommen werden. Ach so, muss mer die einitragen? Kann das sei? Gute Fefe. So, seht das? Der Mikey tut die einitragen. Genau, der Mikey hat zum ersten Mal mit dem Willi gekuschelt. So, der Korl muss noch dringend was essen, bevor er in die Arbeit geht. Oh, der Napf is aber zu groß. So, was tut denn der Mikey? Hat der irgendwie, Moment einmal. Der kann doch jetzt einmal die einladen. Vielleicht hat er jetzt Zeit. Um 7 in der Früh, ja, oder? Da wird der Dennis nix vorhaben. Ja, in einer Stund fahrt wieder die Fahrgemeinschaft. So, seht das, jetzt kommt's vorbei. Was tut er denn jetzt? Susu. Bufere. Oh, Baripsi. Nizo. Ach, die schloft am Boden. Ja gut, wir haben das Ding da draußen, gell? So, da ist die Jenny. So, die dan ma mal begrüßen. Und zur anderen sollt ma vielleicht vorbeifahren. Bei der Penny Fuchser. Und sollten uns von der trennen, weil die ist ja so zickig. Wissen wir ja aus der letzten Aufnahme. Oh, draußen schaut beschissen aus. Da muss ma unbedingt einmal gießen. Crimbo. Ah, Chirlop. So, Karl, ausseh. Tag. Der muss nämlich wieder in den Torwart. Ja, der Mikey tut anbandeln. Ich glaub, die ist nicht ganz so zickig wie die andere. Klorg. So, hauen ma mal ein paar Sprüche ausseh. Rug. Runa. Widagalona. Chebadu. Snurtsa. Klub. Johaba. Janja. So, ein bissel dan ma's beschäftigen. Gra. Gasnich. Anibadau. Vodia. Slu. Irgendwo hör ich Katz schreien. Aber ich seh's nicht. Ach, da draußen ist. Zuna. Tut's denn da? Luda. Otazafu ubas nibulalabats. Nibs. Baduz. Ubala morb na vu. So, seht ihr, jetzt werden die Tomaten wieder schöner. Zau, ubo yishlaniko.